Halo Kak Friends, pada soal ini kita diminta menghitung volume dari kapsul yang ada di gambar. Perhatikan Kak Friends, yang di sini adalah bentuknya setengah bola. Yang ini juga adalah setengah bola Kak Friends. Kalau kita gabungkan, maka akan menjadi satu bola utuh. Jika kita punya bola dengan jari-jari bola disimbolkan sebagai R1, maka volume bola yang disimbolkan sebagai V1, cara mencarinya adalah 4/3 kita kali Pi, kita kali R, kita kali R, kita kalikan lagi dengan R. Lalu, jika kita punya tabung dengan jari-jari tabung disimbolkan sebagai R2, T adalah tinggi tabung, P2 adalah volume tabung yang dicari dengan cara Pi dikali R2 dikali R2 kita kalikan dengan T. Pada soal ini, kita punya ukuran jari-jari dari bolanya itu adalah yang ini, 3,5 mm. Maka kita punya R1 sama dengan 3,5 mm. Nah, yuk kita jadikan ke dalam bentuk pecahan ya. Karena ada satu angka di belakang koma, maka penyebutnya ini adalah 10. Lalu pembilangnya adalah bilangannya tanpa tanda koma, yaitu 35 mm. Nah, kita sudah bisa mencari V1, yaitu 4/3 dikali Pi-nya kita gunakan yang 22/7 ya. Karena jari-jarinya ini nanti kita bisa sederhanakan dengan 7. Dikali R1-nya 35/10, dikali 35/10, dikali lagi dengan 35/10. Yuk kita sederhanakan terlebih dahulu ya. 7 dan 35 sama-sama kita bagi dengan 7. 7 dibagi 7 adalah 1, 35 dibagi 7 adalah 5. 5 dan 10, yuk sama-sama kita bagi dengan 5 ya. 5 dibagi 5 adalah 1, 10 dibagi 5 adalah 2. Kemudian, 2 dan 4 sama-sama kita bagi dengan 2. 2 dibagi 2 adalah 1, 4 dibagi 2 adalah 2. Lalu, kita sederhanakan lagi ya kok friends. 2 dan 10 sama-sama kita bagi dengan 2 ya. 2 dibagi 2, 1, 10 dibagi 2, 5. 5 dan 35 sama-sama kita bagi dengan 5. 5 dibagi 5, 1. 35 dibagi 5 adalah 7. Kemudian 35 dan 10 sama-sama kita bagi dengan 5 ya. 35 dibagi 5 adalah 7. 10 dibagi 5 adalah 2. Lalu 2 dan 22 sama-sama kita bagi dengan 2. 2 dibagi 2 adalah 1. 22 dibagi 2, yuk kita hitung. 22 dibagi 2 di sini. Hasilnya adalah 11, maka di sini kita tulis 11. Sehingga akan menjadi 1/3 kita kalikan dengan 11, lalu kita kalikan dengan 7, kemudian kita kalikan lagi dengan 7. Pembilang dikali pembilang, penyebut dikali penyebut, kita kalikan 11 dengan 7 akan menjadi 77, lalu 77 kita kalikan lagi dengan 7, maka akan menjadi 539. Sehingga di sini akan menjadi 539/3. Jadi kita dapatkan volume dari bolanya, yaitu bagian atas kapsul dan bagian bawah kapsul adalah 539/3, satuannya adalah milimeter kubik. Lalu kita akan mencari volume dari tabungnya ya sekarang. Perhatikan kok friends, di sini jari-jari dari tabung sama dengan jari-jari dari bolanya. Jadi kita dapatkan R2 adalah 3,5 mm, yaitu 35/10 mm. Cara mengubahnya kakak sudah jelaskan tadi ya. Lalu kita harus mencari tinggi dari tabungnya kok friends. Bagaimana cara mencarinya? T sama dengan tinggi keseluruhannya kita diberitahu adalah 15 ya. Kita kurangi dengan tinggi bagian atas kapsul adalah 3,5, lalu kita kurangi lagi dengan 3,5, yaitu tinggi bagian bawah kapsul. Nah, 15-nya kita tulis dulu menjadi 15,0, lalu kita kurangi dengan 3,5. Letakkan tanda komanya harus sejajar ya, lalu kita kurangkan seperti biasa. Hasilnya 11,5, kemudian kita kurangi lagi dengan 5, di sini hasilnya adalah 8. 8,0, 0 yang di paling belakang tidak perlu dituliskan ya, maka tingginya adalah 8 mm. Sekarang kita hitung volume dari tabungnya ya. Yaitu seperti ini, kemudian kita sederhanakan terlebih dahulu. Hasilnya seperti ini, 11 dikali 7, tadi kita sudah hitung yaitu 77, sekarang kita hitung 77 dikali 4. Kok friends pasti bisa, yuk tetap semangat ya. Hasilnya adalah 308, satuannya milimeter kubik. Yuk kita ubah volume 1 menjadi ke dalam bentuk pecahan campuran ya.
Kita akan menggunakan cara pembagian bersusun. Kita dapatkan hasil baginya adalah 179, sisa baginya adalah 2 per pembaginya adalah 3 mm kubik. Volume kapsul kita cari dengan cara V1 kita tambah dengan V2 friends, yaitu 179, 2 per 3 kita dapat tuliskan menjadi 179 ditambah dengan 2 per 3, lalu ditambah dengan 308. Kita operasikan bilangan bulat dengan bilangan bulat ya, yaitu 179 kita tambah dengan 308. Hasilnya adalah 487, kemudian ditambah dengan 2 per 3. 2 per 3-nya akan kita lakukan pembulatan. Caranya adalah jika pembilang kita kali 2 itu hasilnya lebih dari atau sama dengan penyebutnya, maka kita bulatkan menjadi 1. Jika pembilang dikali 2 itu kurang dari penyebut, maka kita bulatkannya menjadi 0. Kita punya pembilang adalah 2, 2 dikali 2 itu adalah 4. 4 itu lebih besar daripada penyebutnya ya, yaitu 3. Maka kita bulatkannya menjadi 1 ya, friends. Maka di sini akan menjadi 487 ditambah dengan 1 yaitu 488 mm kubik. Jadi volume kapsul yang harus diminum Lisa adalah 488 mm kubik. Jawaban kita adalah yang C. Kita sudah selesai mengerjakan soalnya, tetap semangat belajarnya. Sampai jumpa di pertanyaan berikutnya.